reka mbashimire kandi mbasuhuze mbaha ikaze muri iki kiganiro kigaruka ku makuru ya siporo hano mu karere k'ibiyaga bigari. Uyu munsi turi ku itariki ya 19 z'ukwezi kwa 12 umwaka w'ibihumbi 2025, umwaka urarangiye. Nk'ibisanzwe rero turagarutse, amakuru agezweho ni amakuru mashya. Ni umutoza w'ikipe ya Rayon Sport yitwa Bruno Ferry yageze mu Rwanda, aho aza kureba umukino iyi kipe ya Rayon Sport iri mu bibazo bitoroshye, iri mu bihe bitoroshye, igomba kwakirwamo na Gorilla FC kuri wa 19 z'ukwezi kwa 12 umwaka wa 2025. ni umukino rero uri buze kuba urimo ishaka ryinshi, dore ko ari nawo umukino uyu mutoza mushya aje kuba areba uburyo ikipe ya Rayon Sport iraba yikaraga mu kibuga igira ngo irebe ko yacyura amanota atatu iyakuye imbere ya Gorilla FC. Murabyibuka neza ko mu mukino w'ubushize ikipe ya Gorilla FC yaje kuba inganya na APR FC ubusa ku busa, nuko guko umukino warangiye. Hanyuma rero aya makipe mato mato ari kugenda yigaranzura amakipe y'ibigugu cyangwa se amakipe y'ibihangage, niko twavuga muri Rwanda Premier League 2025-2026. Tugiye kuba tubigora ko 5-5 n'unkundira ugakomeza kubana nanjye. Hanyuma ikinakubwira nuko hari abakinnyi baje kuba bashyirwa ku rutonde bagera kuri 3 uko barutanwa mu gutsinda ibitego muri Rwanda Premier League 2025-2026. Abo ngabo rero nta bandi harimo Shabani Hussein umaze gutsinda ibitego 5, akaba akinira ikipe ya Musanze FC. Hanyuma nimero 2 ni Mbonyumwami Taiba umaze nawe gutsinda ibitego 5, ubwo anganya na Shabani Hussein, akaba akinira ikipe ya Marine FC. Hanyuma hakaza na Byiringiro Rage ufite ibitego 4 ukinira ikipe ya Police FC nkuko byakomeje kuba bigarukwaho. Hanyuma rero ni imikino yakomeje ku munsi w'ejo w'itariki ya 18 z'ukwezi kwa 12 umwaka wa 2025. Ikipe ya Al Hilal yaje kuba itsindwa ibitego 2-1 na Kiyovu Sport. Ni ibitego byagiye mu minota itandukanye, aho iyi kipe yaje kuba ibanza igitego cyatsinzwe na Usman Diouf. Uyu nguyu akaba akiniye ikipe ya Al Hilal, niwe washizemo igitego hari ku munota wa 15. Hanyuma ikipe ya Kiyovu Sport rero yaje kwishyura ibi bitego. Igitego cya mbere kishyuye ku munota 63 na Mutunzi Darcy. Hanyuma igitego cya kabiri rero kikaba cyagiyemo ku munota wa 79 gitsinzwe na Uwineza Rene. Hanyuma rero ku rutonde rw'agateganyo ikipe ya Police FC ikaba iri ku mwanya wa mbere n'amanota 26. Hanyuma Marine FC ikaba iri ku mwanya wa kabiri n'amanota 21. APR iri ku mwanya wa gatatu n'amanota 20. Hanyuma Kiyovu Sport ku mwanya wa 4 n'amanota 19. Ari Merek iri ku mwanya wa gatanu n'amanota 18. Hanyuma Gasogi United ku mwanya wa 6 n'amanota 18. Nayo ikipe ya Rayon Sport ni Morera iri mu bibazo bitoroshye, nayo ikaba iri ku mwanya wa 7 n'amanota 18. Birasaba ko iyi kipe ya Rayon Sport igomba gukora ibishoboka byose ikaza kuba yitwara neza imbere y'uyu mukino iri buze kuba yakirwamo na Gorilla FC, igakura amanota 3 kuri Gorilla. Ariko sinzi ntabwo byoroshye, birakomeye cyane kuko iyi kipe ya Rayon Sport iri mu bibazo bikomeye cyane, ku buryo no mu kiganiro uyu nguyu ni umutekinisiye w'iyi kipe ya Rayon Sport, akaba yitwa Olivier Gakwaya, yaje kuba abitangaza avuga ko ikipe ya Rayon Sport iri mu bihe bibi, kuba yagira gutya rwose ikaba yatsinda mu mikino isigaje mbere y'uko itangira gutozwa n'uyu mutoza mushya w'umufaransa witwa Bruno Ferry. Ati rwose biragoye cyane. Uyu nguyu ni umuvugizi wa Rayon Sport, akaba n'umutekinisiye muri kipe ya Rayon Sport yitwa Gakwaya Olivier. Tugiye kuba tubikora ko 5-5. Icyo usabwa no gukomeza kuba nanjye n'ibindi bigukomeza kugenda bivugwa muri Rwanda Premier League 2025-2026.
hanyuma no gusaba gukora subscribe share na comment, tujye dukomeza kubana uko bwije nuko bukeye. Ngewe ujye kukugeza iki kiganiro nk'ibisanzwe kuri Butterfly Media TV, ikugezaho aya makuru y'imikino ni Musenyeri. Naguhaye ikaze rero, kandi niba unkunda warakunze ibiganiro byanjye rwose ni karibu ujye dukomeze kubanamo neza. Hanyuma rero uranabizi neza ko guhera ejo bundi ku itariki ya 21 ni ku cyumweru, igikombe cya Afurika kizaba gitangira, kizabera hariya muri Morocco. Tuzaba turi kumwe 5-5, ndabibasezeranyije rwose. Iyo mikino tuzajya tuyinyuranyuramo, tugende tuyijagajaga tureba uko amakipe yagiye atsindana atsindwa, hanyuma rero kugeza ku iherezo ry'ikipe izatwara igikombe cya Afurika, mbere yuko igikombe cy'isi cya 2026 kizabera muri USA gitangira. Hanyuma rero ntatinze, namaze kuguha ikaze kandi nizere ko urimo neza kandi komeza kugubwa neza, kandi ko Nyagasani akomeza kubana nawe uko bwije nuko bukeye, akomeza gucira inzira aho zitari. Ntatinze rero, umutoza mushya wa Rayon Sport yitwa Bruno Ferry yageze mu Rwanda, aho aza kureba umukino iyi kipe ya Rayon Sport iza kwakirwamo na Gorilla FC kuri uyu wa 19 z'ukwezi kwa 12 umwaka wa 2025. Ibi bishatse kuvuga ko uyu mukino niwo wa mbere araba arebye iyi kipe ya Rayon Sport irimo yigaragura mu kibuga ihangana na Gorilla FC. Hanyuma rero areba naho agomba gukosora, cyangwa se areba n'ibyo agomba gukosora, cyangwa se n'abakinnyi uko agomba kubapanga mu kibuga kugira ngo ikipe ibasha kubona intsinzi yoroheye nk'uko bikomeza kugenda bigarukwaho. Hanyuma rero uyu mugabo ni umufaransa w'imyaka 58 y'ubukure, akaba amaze kwakirwa ku kibuga cy'indege muri iki gitondo cyo kuri uyu wa gatanu itariki ya 19 z'ukwezi kwa 12 umwaka wa 2025. Iminsi mikuru ya Noheli n'Ubunani uyu mugabo agiye kuyirira hano muri Kigali. Ibi ngibi rero bikaba bimaze kwemezwa rwose n'ubuyobozi bw'ikipe ya Rayon Sport. Uyu mugabo aje gutangira akazi muri Rayon Sport kuko yamaze gusinya igihe kingana n'amezi 6 muri iyi kipe. Yitwa Bruno Ferry, afite akazi gakomeye cyane, afite akazi katoroshye cyane ko kugarura iyi kipe ku murongo ya Rayon Sport, kuko mu mikino igera kuri 5 yose iyi kipe yamaze kuba itsindwa, yatsinzemo umukino umwe wonyine. Turaza kuba tubigarukaho mu kiganiro kiri buze kuba kiza kirakurikira iki ngiki. Nyuma rero yo kwakirwa na Eric Irambona ndetse na Wasiri ku kibuga cy'indege, Bruno Ferry azungirizwa na Marcel, hanyuma yungirizwe kandi na Haruna feruz. Ni mu gihe Ndayishimiye Eric Bakame we azakomeza kuba atoza abazamu, cyangwa se azakomeza kuba umutoza w'abazamu b'ikipe ya Rayon Sport. Bruno Ferry yatoje amakipe agiye atandukanye arimo nka Azamu FC, Vita Club, Akra Rayon n'izindi kipe zigiye zitandukanye mu bihe bye bigiye bitandukanye. Uyu mugabo rero kandi akaba yarakiniye ikipe ya Paris FC, twakubwiye ko akomoka mu gihugu cy'ubufaransa, akaba ari yarakinaga ari umunyezamu w'ikipe ya Paris FC ya hariya mu gihugu cy'ubufaransa. Hanyuma rero uyu mugabo reka tumuhe ikaze mu ikipe ya Rayon Sport, naze arebe ko rwose yagirira umugisha muri ikipe ya Rayon Sport. Hanyuma ikipe ya Rayon Sport kandi nayo ni mwakire, bamaze kumuha ikaze ndabizi neza, hanyuma nabo barebe ko bamugiriraho umugisha muri iyi mikino isigaye. Ikipe ya Rayon Sport ikazabasha kwitwara neza, yewe biranashoboka ko yagira gutya rwose igatwara igikombe, nubwo bwose bikomeza kugenda bigarukwaho abantu bavuga ko ikipe ya Police FC iri ku mwanya wa mbere ku rutonde rw'agateganyo rwa Rwanda Premier League 2025-2026 ariyo iri guhabwa amahirwe menshi yo kuba yatwara iki gikombe, ariko hari n'andi makipe rwose ari kuyirya isyataburenge, harimo nk'izo za Marine na APR ndetse n'izo za Kiyovu ndetse n'izi za Gasogi United ndetse na Rayon Sport.
ubwo nk'uko twabigarutseho mu ncamake. Hanyuma rero ibingibi uyu mutoza akaba aje mu kazi gakomeye cyane kugira ngo ashyire iyi kipe ya Rayon Sport ku murongo. Nubwo bwose mu ikipe ya APR nabwo bitoroshye, abafana b'ikipe ya APR bakomeza kuvuga ko nabo bashaka ngo umutoza mushyashya, badashaka Abdulrahim Tarebu ngo nagende bazane undi, yewe bagure n'abakinyi bashyashya bafite imbaraga kandi bashoboye, ngo niwe utuma iyi kipe ya APR idatsinda uyu mutoza Abdulrahim Taremu. Hanyuma rero kugeza amagingo aya ngaya nawe akaba ari mu bihe bitoroshye muri ikipe ya APR. Hanyuma rero uyu mutoza akaba aje mu kazi gakomeye cyane kugira ngo atoze ikipe ya Rayon Sport. Hanyuma rero nabyibuka neza ko amakuru yamaze kuba ajya hanze ko isoko ry'igura n'igurisha rizatangira ku itariki 3 z'ukwezi kwa mbere uyu mwaka wa 2026 tugiye kuba twinjiramo, aho amakipe agomba kugurisha abakinyi ndetse akanagura n'abakinyi bashya nk'uko byagarutsweho mu binyamakuru bigiye bitandukanye. Ni byiza cyane rero twamaze kumuha ikaze mu ikipe ya Rayon Sport uyu mutoza w'umufaransa Bruno Ferry, naze arebe uko ikipe ya Rayon Sport yayizamura akayishyira ku rundi rwego. Hanyuma rero nakubwiye ko mu mikino yabaye ku munsi w'ejo w'itariki ya 18 z'ukwezi kwa 12 umwaka wa 2025, Al Hilal yaje kuba itsindwa igitego kimwe kuri 2 bya Kiyovu Sport. Ni ibitego rero byagiyemo bitsinzwe n'Uwineza Rene ku munota wa 79, hanyuma no ku munota wa 63 ni Mutunzi Darcy. Ibyo bikaba ari ibitego bibiri by'ikipe ya Kiyovu Sport n'abakinnyi b'ikipe ya Kiyovu Sport baje kuba bishiramo mu minota y'igitandukanye. Hanyuma igitego rero cya mbere cya Al Hilal kikaba cyabonetse ku munota wa 15 gitsinzwe na Ousmane Diouf, akaba ari nacyo gitego kimwe rukumbi cyabonetse muri iyi kipe ya Al Hilal. Hanyuma rero iyi kipe rero biza gutuma itakaza amanota 3 imbere y'iyi kipe ya Kiyovu Sport ya hano mu Rwanda, nk'uko bikomeza kugenda bigarukwaho mu binyamakuru bigiye bitandukanye. Umunsi rero ku itariki 19 z'ukwezi kwa 12 umwaka wa 2025 imikino iteganyijwe, ikipe ya AS Kigali iraza kuba icakirana n'ikipe ya Bugesera FC. Hanyuma ranabyibuka neza ko mu mukino uheruka ikipe ya Bugesera FC yaje kuba igaragura ikipe ya Rayon Sport yitsinda ibitego 2-1. Hanyuma ikipe ya Gorilla FC ikaba iraza kuba icakirana na Rayon Sport nk'uko nabikubwiye. Hanyuma rero indi mikino yabaye mbere yaho ku itariki ya 17 z'ukwa 12 umwaka wa 2025, ikipe ya Etincelle yaje kuba itsinda igitego kimwe kuri 2 bya Arimereki. Ni ibitego rero byagiyemo bya Arimereki ku munota wa 32 n'umunota wa 89. Ni igitego cyatsinzwe na Ndonga Bivura wa Ari Mereki ku munota 32, ikindi gitsindwa ku munota wa 89 na Ahmed Musalaka. Hanyuma rero igitego cya Etincelle kimwe rukumbi cyabonetse muri umukino cyatsinzwe ku munota wa 44 gitsindwa na Chiza Hussein. Hanyuma umukino urangira wabaye the man of the match ni Mubaraka Abdullah Ahmed ukinira ikipe ya Ari Mereki. Reka ngushimire kandi nkubwire ngo wakoze cyane udahwema gukurikirana ibiganiro byacu uko bwije nuko bukeye. Nyagasani akomeza kurinde tuze kubana n'ibindi biganiro bigiye bitandukanye. Nakugezaga update y'uyu mutoza mushya wa Rayon Sport witwa Bruno Ferry, uyu wageze hano mu Rwanda, aho ari buze gutangira akazi ke ejo ku itariki ya 20 z'ukwezi kwa 12 umwaka wa 2025. Nyagasani akomeza kurinde kandi akomeze abane nawe mu byiza. Bye bye, turi kumwe.